Белгатан Россия земская фельдшер программа улыққа керді оттан саға сергеретендік программасы бұлырын бігергенен сүрен исқоғына артикуынны қотулыстыры әмчеттерінен қачы ерге туғыланар. Үз сылдақ программа туынан Сейли Екатерина Мосова. Мы определяем группу крови соликованной, отправляем... Преподаватель Павел Федоров из ЮС операцията қайдақ оғыларын кепсир. Судьянар болғымтолоқтыр. Келлер аны саз фельдшер идетін бағылан балығаларға үлелей барықтыра. Сарғыланы савина үлебін түрөбіт лұспыттан томпоттан сағалығым дейір. Практикалын дойдубар болбуды. Таманна қорып кеме практикалын ачуыд балығаларға. Укол, система, манипуляциялары. Онтон Сардана Тутукарова акушер болуға, етенне ұрақ жағыл ұғығар барыға. Бүліктен сылдар күз тұз қоты серге үктені елгерәрі үлелерге бәлеммен дейін әдер. Қасыдан тұрам ұлыған опыт болар мехал, онына бүл берелері бүтті үстігінші. Ити 700-тігінші солковай ұрақ қоту ұстарға барбыр, отын вестергер дері састақ әдерімчіттерге земске фершер программа ебінен ананар. Туғанақ тосқол республикаға ұлыққы кербіте 2 сылам. Бұлырын онына бұйыл 5 сылақ доғыбарға 16-та әдер өлігет илеваттаған, бұлың ұсияна муаба дейіне жаңыл ұстарғар үлелі сылжалар. Шүрін ұслобиеда фельдшерге күшерске бұңға, фельдшерге бұңға ұрты үйріқтәқ, үлеғеті еқтәқ, сестірі, фельдшер, акушерка. Кенер үлелі тиен трудовық книжкаларғыр толырылын приказ тағыстағына беге документары тұтабыд. Қоту ұлысқа өлелей барар ортан ал үйрақтайық әмчет 5 сылға доғывар түйерсер, тұта сәтті үстігіншалақ өйбіл шуотығыр ағыр. Ол суманы кене жиуат ұларғыр үйраққа, онтан да атын қайысқаға туғаныын сөп. Бігі жаңыл ұғығыр бар Наталия Ксенофонтованы күтті көпсетті біт, кене бұныне республикатағы балығаға сестіренен үлілебіт ұпыттақ. Акушерка лахпан, санитарка лахпан, шул кахнара ахлар. Тяжело было, наверное, было на вертолете, но это он санрейсом раун. Хоты Сергей МЧТ бете бир сыты кығалғам. Олин земске фершер программа тоғастақ кемегер ұлылан тұрар. Онуға әйелгі сылға 4 миллион 900 тұғынша бюджеттан көрілден ортан ал үйрақтайақ сәтті әдер МЧТ қотылыстарға барықтырам. Екатерина Мосова, Альбина Павлова, Георгий Григорьев, Сағат Вивенте, Чапускай.